Pinita nilinali tumafan voreng AWARSAI APHUTHAK LABANGSO video long nang than pachini ponik po lapen kopi voreng AWARSAI ma kuanana vacancies sidoma lapen kachar liang deng kuansi kenangi ma lapen last date command tu ma lapen ke apply ning ma kuson ma labangso APHUTHAK kaduka ve nali tum klarda ka lambangke kai kiason labangso video long thek ponlong ikpo tangte aprangsi KARDOM kaduka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fans tami lapen nali tum jong sino anta labangso YouTube channel long na subscribe dun delang pulte kaching hon pen subscribe igon lapen WhatsApp group ta nali tum ki join ning hang pulte labangso video description along stame nili link bang pik de lo labangso link long ber pen nali tum direct nang join dun fit melo tangte pini pathiek pen labangso awareng AWARSAI APHUTHAK le lang pon nang lapen jethan pon lonang Cotton University Recruitment details non dak lang ponanang lapen kaduka vista minang lang dun ingon lapen dak post mangeda grade 4 afan lo grade 4 post lapen dak category wise sidak thak pon lo lapen kaduka ve pen dak 45 post do lapen you are mate unreserved atum 19 lapen OBC am OBC 14 lapen SC atum 4 lapen STH atum 3 lapen ST plans atum 5 andak pipon lo lapen lason dak taksi pion administrative along helper along 12 do chukidar along 7 lapen male guard along 5 lapen hostel barrier along 13 lapen lason tak tak se aya along hini lapen cook apan 6 an tak tak pon iglo lapen nalitum ning hangaling apply dun igon lapen scale of pay bang dak 12,000 pen 52,000 analitum salary long pon ekpo education qualification la bangke high school pasan ta choklo lapen age bang below 38 years pen ke koma bang phumate bang phinang po lapen ke apply ning bang lason lo ning ke hang lapen ke apply dunia candidate tum plot nalitum application form bangke nalitum submit ignang po lapen ke apply ning la bangke online si dak apply nang ikpo the online application link Cotton University requirement is given in the important link section lapen last date bang dak 2nd May 2023 till 11 PM until last date lo application fee la bangke 500 nalitum pi ignang po 500 only to be paid by the unreserved category applicant and reserved category applicant need to pay 50 per cent dak 250 lapen unreserved atum dak 500 lapen reservation atum dak 250 ansi pinang po dak tok pon lo lapen ki tok pon bang dak jat tavelo lapen important dates lang dam lo pte last date dak 2nd May 2023 last date lo lapen official requirement notification alitum labang so article long wang te dak pen stamina litum link bang long pon ikpo labang so dimber ik penalitum notification download ingol lapen online application ni afan nalitum labang so article long wang penalitum la click here puthek loing labang so dim nalitum ber iglote online process ban nalitum apply ikme po lapen on dak nili stami ber igalo lapen nalitum labang so article long wang wepin stami labang so video description along stami nili labang soling mati kai fly link bang nili pig dat po hodak penalitum berigon nalitum hodak da berig lopule direct nalitum mobile pen stame laptop long stame chingpu ikpo lapenda alom sing hong ik chalo te dak loading ikpo lapenda nalitum aprang si login nang po login igdat penafit nalitum lapen aprang proses nalitum hanil apik lang pon ikpo lapen nalitum alabang soling dak loading iklote Cotton University online requirement portal lo labang nalitum dak thek ponlong ikpo lapen notification la ber nalitum thek ponlong ike notification labang ke dak job application for grade 4 lapen apply now person togdi lapen download from a declaration form bang nalitum dak pen download ingnang po lapen ka apply apan la apply now podim nalitum berigon labang so dim ber iglo tenalitum puthat kaprika page mat dak chingpu ikpo nalitum thek ponlong ikpo aprang sinalitum registration bapran nang po first name lapen middle name last name date of birth mobile number email lapen send OTP long ber igon lapen OTP nalitum a mobile number kipidun a mobile number along le ikpo labang so OTP ber igon lapen nalitum password dak create igon password create that penalitum login nang po ka login ni apa nalitum login option long igi la go to login long labang so din nalitum ber iglo pulote dak login mate sign in nang po for all already registered candidate sign in dak sign in pula nalitum la option long igi aber labang so sign in long ber penalitum username lapen password ber penalitum sign in non la penalitum apply a form bang dak chingpu ikpo lalo na jongs nalitum apply doni pulte
proses banda kisung ave thangta la sabta kisung ave nali tum apply dun Paprap bingon atima ke apply dun kan ma ke prapla ansi kemelo asinali tum labangso video kilang pen ning sample de labangso YouTube channel stami nali tum subscribe prelang pul subscribe ikon la pen video ta nali tum dan ma share ikon la pen Karbi ang longarat doan stami palang iknang la pen pay apply dun iknang asipin ya video lama ni le pathek pen Cotton University along grade 4 apos kiklang labangso APHUTHAK bang nali tum pan nangwan piglo la pen nali tum stami kilang pen chini ko la pen labangso advertisement alo abang genili WhatsApp group long senik po hala daglen nali tum lang ikon tangte pin ya video long bang la asing ton jok jidat po la pen penap kaprek a video long le chitong tunang tangai domi thak mi kadu kave Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilang ra duan fans tami nilhin pen KARDOM.